اكسل كتقولوا اختار نعم لا، او كتزيد له وحده اخرى كتقولوا عفوا طابي شي حاجه هنا. سهلوا عليهم ما امكن الا كنتو كتخدموا مع اللسانيين. عطيه اكسل لا اكس ام ال ولا ال ام اف ولا فيشي تكست ولا والو، عطيو اكسل كتلقاهم شي اكسل ولا وورد. ولكن اكسل لاحظنا انهم الاغلبيه تيعرفوا اكسل بصفه كيلقاه سطر تيعزل يعني نعم لا وتيدير معاك التدقيق. دابا الان الاستغلال ما كنعطيوهمش الاستغلال، حنا ما كنعطيوهم لابي. فدرنا في اطار ديال الميسا اللي تكلمت عليها، درنا واحد هذوك لي ريسورس اللي تكلمت عليهم كلهم موجودين هنايا. فهمشي مثلا ديكشنريز هو هذا اللي عندنا بالضبط كونتمبوري، وكيمكن ندخل نعطي تنقل بالعربيه. إذا ندير شنو كلمة بغيتي؟ بوزو. كان لا بوزو معنا. أنت باش نخرج؟ السابق هو. لا حاول جربي. الخفارة اللي كانت قبيلة. إذا هنا كيمشي كتقول واش بغيت أفعال أسماء ولا كذا أو لا في الكل، وهنا هو شي مثلا يبحث بالرود ولا لا هذيك خفارة ونوصل لها ريشيرش. سيدي الوقيلا شي حاجة في الكونيكسيون. مازال ما عطاني والو اصلا. لا عاد فكرت اصلا جو سوي ان لوكا. لوكا البرانسيب باش يكون خدام في البرانسيب يعاود جا. لا خمس شي حاجه ماشي نحيدو هادي. إذا هنا مثلا كنشوفوا شنو هادو لي لي بارتيكول، يعني واش لي بريفيكس لي سوفيكس ياك السوابق اللاواحق وشنو الصنف اللي بغينا كذا كذا، وكتبركوا وكيعطيكم بعض المعلومات مثلا لي حرف النص او لي كان حرف شي امر لا افعال ولا سا من المستقبل، هذا جميع المعلومات. سي جوست يعني une interface web pour les linguistes. ودرناهم جميع هذوك المعاجم اللي وريتكم قبيله كلهم، جميع الموارد فيهم دي انترفاس غرافيك. هذه النقطه اللي بغيت نوصل لها. بقات لي اخر حاجه كاينه هنا شي عزيز عليكم نتوما ياك. اوكي دونك الا شفتوا مثلا هنايا الباكيج كندير اوكي سا سي لو تيست. دونك الا شفتوا هنا كندير امبورت سافار ريسورس ليكسيكون كذا كذا، يمكن لكم تجيبوا كله وديروا امبورت ديال هذوك سميتو. ودونك هنا كتستعملوا مثلا كاين هنايا فوالا. دونك هذه ليكسيكل انتري سي كلاس كاينه في البروجي داكوغ. ومن بعد مثلا فوالا
اوكي دونك الا شتي هنايا كنستعمل هذه واحد الانترفاس وكنقولوا هنا get contemporary implementation. يمكن نستعمل ديكشنري كيما كان كنجيب واحد الفاكتوري الا كنت عارف شويه الفاكتوري سان فريم ورك باش سميتو كدير get contemporary implementation او لا get الوسيط implementation وكتستعمل لي جاتز لي سيترز اللي فيه. شوفوا دوطخ تيست بالنسبه للونتولوجي تيان سا سي انتيريسون. بالنسبه للونتولوجي دونك هنا كنقولوا كنستعمل لونتولوجي Arabic word ياك كناخذ واحد الكلمه واحد سترينغ عسكره مثلا وكنقولوا هنايا ماي اونتولوجي اللي هي هاد Arabic word net find tous les concepts اللي فيهم هاد الكوريسين. تمشي هو تيقلبوا وتيجيب لك اون ليست دو كونسيبت وكونسيبت سي اون كلاس كاينه في البروجي داكور وكديروا هنا لا بوكل بور شاك كونسيبت مثلا كونسيبت بوان جيت فول ليبل جيبوا توت لو ليبل او لا كونسيبت جيت كونسيبت اي دي يجيب لك الاي دي جيت ليكسيكال انتريز ديالها يكون فيها بليزيور ليكسيكال انتريز هذا غادي يعني كتشوفوا انه المساله اللي كتشتغل الانسان بلا بي يسهل بك كثير يعني كتبقى مركز على العمل ديالك مش كتبقى كل مره حل في شي اكس او حل في شي اكس ام ال او لا ديروا لا سيباراسيون هذه كانت تقريبا ايوا كان هادشي اللي كاين شحال شي باش باقي الوقت ساعه ونص ديال وما نفتحوا باب الاسئله اذا كاين شي حاجه. Arabic word اللي موجودة في الصفحة نتاع 2013 مازال ما خرجتوش 2016. شي دابا 2016 Arabic word net اللي عندكم تيليشارجا. انا مزيان ندخلوا الوورد نت. اوكي جلوبال وورد نت Arabic word net في دو فيرسيون. كاين لا فيرسيون اللي كملات en 2008 2000 ما عرفتش ولا شي حاجه ولا نوفيل فيرسيون اللي عطيناهم حنايا اللي ولات بقيت عاقل التاريخ. المهم هي دو فيرسيون Arabic word net اوريجينال ديال بيير فونسين وهوراسيو اكسيتيرا ولا فيرسيون ديالنا حنا ها هي كاينه هنا كتدخل اوبن ماتيريال وورد نت ولا برومي حنا عندنا بجوج وبيتيليزي لي دو على حساب اليوتيليزاتور شنو بغا. لا ولكن كنتو درتو لافي انريشي la version qui se trouve sur multilingual WordNet. C'est la version multilingual WordNet, la version ديالنا ديالكم. سي صح. كنتو صوبتوها في 2013 كنتي صوبتيها نتايا مع روسو سي صح. وهاد العام درتو وحده اخرى. لا ما زدناش لا ما زدناش لا هي اللي كاينه صافي هي اللي كاينه صافي غير هاد يعني تقريبا كومي سابيل اللي في اوبن مالتيلينغوال فرانسيس بوند شحال هادي دارها في اوبن مالتيلينغوال وورد عام بعد سميتو اللي مسؤول هنا على سميتو ها المهم حيت لا نسمع جوج الحوايج حل بملتي وورد حل كنقلب على السميه هنايا كومي سابيل شتي على سميتو سميتو نعرفها وقال فوسن هو اللي سلوي كي ريسبونسابل ايسي جلوبال وورد نت. لا فوسن عاد زادها في جلوبال وورد نت. كاين جوج الحوايج كاين اوبن مالتيلينغوال وورد نت وكاين جلوبال وورد نت. لو بروميير كونتاكت اللي كان عندنا حنايا افيك فرانسيس بوند دونك حطها صافي لونطون حطها في اوبن مالتيلينغوال. ولكن تما مكتوبه 2015 هنا فين انا تنسول تما مكتوبه بانها 2015 باغ كونتخ الا حليتي الاوبن مولتي وورد نت حلها دخل هبط لتحت Arabic word net سير عند بيب لا ديرنيير كولون سير غير عند لا بيب تما حلها هذيك باش تخرج باش بون اون بو توجور اوفرير
لا ولكن جو حنا تفاصيل عندنا pour avoir une référence bien définie. Est-ce que c'est 2000 pour quand on la cite. حنا on a fini le travail peut-être en 2013-2014, je me rappelle plus. Ça fait longtemps le doctorat. من بعد عاد خداها فرانسيس بون عاد خداها من بعد بيا فونسين. دونك شنو عند الدرس هذه جو garde pas trace sincèrement. Donc on prend la trace اللي عندنا تما في لا بيبل. هذيك هي اللي كاينه سي لا سول كي اكزيست انا با كاينه الاخرى اللي تاع 2006-2008 معنا وكاينه حاجه جديده. كاينه حاجه اخرى غادي نحطوها حتى هي سي كو العربي كوردينيت اللي اشتغل حنا في الكوشن انسيرين سي سا بلوس نيمد انتيتيز ما دخلناهاش هنا. وي سي داكوغ ولكن لا فيرسيون اللي غادي نحطو بروشينمون في لو سيت ديال ليكيب ديالنا سي سيلا بلوس نيمد انتيتيز كلهم غادي خليناهم من ياغو. كاين سؤال؟ سي كريم نعم. بالنسبه للديكسيونير انتراكتيف que vous avez numérisé la recherche ديريكسيون ديكسيونير المعجم التفاعلي لا ماشي كونتمبوراري المعجم الاخر اللغه العربيه المعاصره. لا ريشيرش سو في با كاين هذيك لابليكاسيون ديسكتوب لا ريشيرش في با هذا على حسب الصنف ياك ادوات الافعال والاسماء ادوات هما الحروف العربيه وهنا على حسب الجدر او على حسب المدخل. اذا المدخل كيما كان يقدر يعطيك لا كيما طابا هو ما كاينش يقلب على هذا الطابا ولا كاينش يقلب على حسب الجدر. الى طابينا بمدارسهم غيمشي يقلب على بمدارسهم اللي ما كايناش بطبيعه الحال ما كايناش. مداخل المعجم كلها فوق سي صح ما يبقاش ما كاينش ان تريتمون سوبليمونتير. هذه ابليكاسيون كيعطيك بالضبط شنو كاين ما كاينش اي تريتمون كيعطيك بالضبط شنو كاين. ممكن يطور حنا ما كانش الهدف ديالنا غير باش لسانيين يقولوا نيميريزي انتم الكلماتكم هي لابارتي نيميريزاسيون. فوالا في شي اكس ام ال ما يقدرش يفهموا ان لينغويست درنا هذا ميطون كيمكنلكش هذا وتضيف عليه مثلا لي ماتيزور وتضيف عليه ما كانش اهتمام ديالنا حنا في هذا الاتجاه. Est-ce qu'ils sont téléchargeables? Est-ce qu'on peut les utiliser? ها هو قلتهم لنا عطيتيهم لي هذوك اللي تما كاين كلشي موجود اكس ام ال اكس ام ال ا بي انتر هكا هاد لي زابليك هادو تا هما كاينين هنا نوريكم. ها هو فعلا الا مشيتي لابليكاسيون هنايا لو سيت ديال سافر هذا لو سيت ويب دو سافر مشي لابليكاسيون غتلقى برنامج المعجم الوسيط المرقم برنامج تحليل النحوي والصرفي هادو برامج وكاين عندنا جوج برنامج ديال الوسيط وكاين ديال معجم اللغه العربيه المعاصره تا هو غيتدمج لابليكاسيون ديسكتوب tu peux mettre sur ta machine. Non, mais j'aimerais bien utiliser aussi les databases. Database هو اللي كاين هي اللي تمشي للسيت ويب تمشي للريسورس وعندك هنايا تدخل على سيباوي على ماشي سيباوي على ابتكارات ما نقدرش نقولوا لهم كلشي. ها هو هذا الوسيط شتي الوسيط هذا الانمي فيرجن وعندك الاكس ام ال فيرجن وعندك كونتمبوري ارابيك هاي الانمي فيرجن هادو وكما كندخلوا على ماشي على سيباوي وماشي كندخل على سافر. سيباوي سي le nom du serveur c'est le nom de la machine ما يديروش هذيك le nom de la machine. Le site là غادي تشوف www.emi.ac.ma emi.ac.ma ما كاينش emi.ac.ma سلاش ابتكارات without e at the end. عرفتي شنو دير صيفطها لي باغ ايميل. واش ابتكارية ها Non, ça c'est très important. باش كل واحد يعرف الادريس. فين ما بغيتي نديروها ما عنديش نحطها في الواتساب Non, non, les informations sont très très importantes. Non, بعد مرات ما كنكونوش عارفين. أنا في إيطاليا والله ما كنعرف لو سيت دو لاسوسياسيون زعما هكا عاقلة عليه كندخل دغيا. سي دابا عندكم السيت شنو قلتي؟ Donc par contre, il a des informations standardisées, une interface où il y a tout ce qu'il y a comme database,
ce qui est téléchargeable, c'est comme ça que la communauté scientifique fonctionne. عارفه بان d'ailleurs كنت جايه زعما عارفه بان تقسيم معك في الاول لان il faudrait que j'utilise de toute façon تدخل Global World Net. non c'est bon هذيك اللي كاينه عارفه je croyais qu'il y a une version plus ajournée. La version ajournée قلت لك فيها name entities. Je connais entities. Ah, oui, c'est ça. Non mais quand même il faut avoir une interface اللي هي une liste. البورت بارول الجمعيه العالم شفت انا درتها هو دخل هو انا راني هيك انا زعما كنقول لهم كيفاش زعما خصكم تخدموا ما هو راه دخل هو راه ça doit faire une part technique pour identifier l'association, donc on va diffuser avec l'URL, avec tout, il faut les avoir ce genre لان انت تقولها لي هكا من بعد دابا شفت نسيتها اسمي عاد تحسين كتب لك عاوتاني صيفط لي ما صيفط لي. Par contre pour les étudiants et les chercheurs il est important de les avoir. Je suis d'accord. Les cas de présentation, donc on va essayer de les diffuser. En plus, tu as les vidéos. Donc on va faire une chaîne YouTube. On va partager des vidéos de cas de présentation. C'est la chaîne YouTube ديال الجمعية كاينة. On peut mettre حطوها بجوج يديرو كوبي. ممتاز. كاين عندي une proposition l'association des ressources نتاعنا يدخلوا في la standardisation européenne. Je peux c'est pas ELRA parce que ELRA bon là c'est un marocain bon. Par contre la standardisation je me rappelle plus comment elle s'appelle comme c'est sur petit philo une des premières slides. TV. Non la Clarine on peut avoir un accès à nous. Et ça, je le propose moi. Hein. Je prends la responsabilité de les ressources de Clarine. Bien sûr, Clarine, elle est européenne, mais elle peut avoir un bras sur le Maroc. Oui, et comme ça, il est international. Oui, je suis marocain. On ne doit jamais penser au local. D'accord, ولكن أنا في إيطاليا أنا ما عارفاش. C'est intéressant, plus intéressant. Même demander des recherches. Bien sûr, je suis en train de faire l'affaire. تعلموا كيف ديروا. Donc après on parlera. Non, je propose vraiment sincèrement. Clarine ندخلوا فيها. Il n'y a pas de problème. Sur Global World Net, comme on avait le lien, on a essayé de pousser le plus loin possible parce que en tant qu'entité et ressources internationales. Ça l'est devenu. On a donné un exemple. Donc, j'espère que les étudiants ما تقولوش راح نتاكم ما تقولوش ما نقدوش ما نديروش. On peut arriver Global World Net ما كاينش ما فوق منا. يعني أي حاجة وراكم سينزور على البارح الخليل ما كاينش ما أحسن. D'accord, donc vous pouvez nous توصلوا très rapidement إن شاء الله أنتم تدخلوا للعالمية ما تبقاوش منحصرين على مسألة مهمة مقالات علمية كتبوها باللغة الإنجليزية. باللغة الإنجليزية. تضيعوا راسكم بزاف إلا كتبتي فرنسي بعد. تجربة حنا ننطلقوا من نفسنا. كتبنا لاطيز الفرنساوية واحد ضياع لا يتصور. ما تضيعوش راسكم كتبوا بالإنجليزية. المقالات ولقيتي لاطيز بالعربية ولا بالإنجليزية كان أحسن. D'abord, merci pour la présentation. Personnellement, j'ai appris beaucoup de choses. Alors, le point d'inquiétude des linguistes, c'est vrai que ce n'est pas la même longueur d'onde, ce n'est pas le même rythme de travail. Et à mon avis, c'est une perte de temps d'essayer de le forcer. Par contre, ce qu'il faut faire, parce que Sinzoulaï l'a dit aussi hier, c'est un travail de coopération mathématicien, linguiste et informaticien. À mon avis, il faut plutôt tabler sur les futures générations en créant des masters multidisciplinaires pour les jeunes, parce que je crois que pour nous c'est trop tard, mais plutôt avoir un master en computation linguistics où il y a pour les licenciés qui peuvent être libres. Moi je vois plus côté informatique qui sont plus favorisés parce que un littéraire pour qu'il commence à faire, quoique il y a des exceptions, un littéraire pour qu'il fasse de la programmation, XML,
Il y a des exceptions, mais en général, c'est pas. Julien, je parlais de genre, il savait très bien ce que ça veut Oui, dire. mais justement, je parle du Maroc. Non, moi, je parle du contexte marocain. Attention, je suis Non, biologue. non, mais tu es exception. Attention, je suis l'exception Tu es une parce que exception. j'ai une formation scientifique. Parce que je connais bien la population marocaine. Non, il faut pas demander à quelqu'un qui a une licence en langue arabe ou en langue anglaise ou autre. C'est le même problème parce que dans le cursus de la licence, il n'y a rien comme en informatique. Donc, mais c'est pas une règle générale. Mais moi, ce que je voulais dire, c'est que, à mon avis, pour préparer le futur pour le domaine, le créneau qu'il est vide et qu'il faut remplir, c'est des formations master. Peut-être qu'au premier abord, c'est quelque chose d'interuniversitaire, peut-être pas uniquement universitaire, mais c'est vraiment important. Je crois que nous avons essayé ici, à plusieurs reprises, de s'asseoir autour de la même table avec les linguistes. Ça ne marche pas. Et je ne crois pas que ça va marcher parce qu'on est tous déjà... Non, pour des projets, ça ne marche pas. Honnêtement. Non, on est entre nous, donc moi je veux dire les choses comme elles sont. Parce que c'est beaucoup de choses, il y a beaucoup de différences. Mais à mon avis, si on a des promotions de master, ça va aller beaucoup plus vite. Bon, c'est une idée, je pense. Non, l'idée existe déjà en Europe, c'est un master qui s'appelle Digital Humanities. C'est-à-dire que on peut dire que ceux qui ont une thèse en informatique dans la spécialité, ils font des matières linguistiques. Et ceux qui ont une thèse linguistique dans la spécialité, ils font de la programmation. Comme ça, au moment de la spécialité, on a ce genre de formation un peu mixte. Tu es un programmateur, mais quand même, pendant 2 ans de spécialité, tu as fait des cours de linguistique, ça existe. Hein. C'est pas que je suis en train de l'inventer. C'est une... Typiquement, tu étudies, tu reprends par exemple la structure du pays, comment est-ce qu'on fait des choses comme ça. D'habitude, on n'arrive pas à programmer. Ça existe. Mais tu commences à comprendre les codages, les principes de codage des textes. Donc tu as une formation linguistique, mais pendant 2 ans, on a une initiation à la programmation, donc on arrive à comprendre qu'est-ce que c'est un XML, qu'est-ce que c'est une taille, etc. Sinon, tu es un informateur, donc ingénierie, programmateur, mais pendant 2 ans, je te donne une formation linguistique. Donc après, un doctorant, il est beaucoup plus autonome. Beaucoup plus autonome. Je pense que dans le cadre marocain, la première possibilité est 2 ans. Oui. À savoir, les étudiants de la langue arabe, les étudiants, il faut leur inculquer 1 ou 2 modules par année d'informatique de base. Parce que ce qu'on a besoin, ce qui manque ici, ce n'est pas des informaticiens qui traitent la langue arabe, ça existe. Mais on a besoin de spécialistes en langue arabe qui ont un minimum de connaissances en informatique pour que le courant passe. Et ça doit se faire non pas dans les facs de sciences, mais dans les facs de lettres. Dans les facs de lettres, les spécialités de la langue arabe, par exemple, moi j'avais proposé ça à la fac de lettres de faire une licence professionnelle, donc c'est attractif, dans laquelle il va y avoir juste une licence professionnelle, c'est à partir de la 3e année. C'est-à-dire, ils prennent que les bons éléments, et les bons éléments, ils vont venir quand ils vont voir qu'il y a des ouvertures après, ils vont être intéressés. Et dans cette formation-là, le quart de la formation se fait en informatique. Le quart, pas tous. Les 3 quarts, c'est la langue. Parce qu'on a besoin de spécialistes en langue. C'est là où on a le manque. Mais des spécialistes en langue arabe qui savent manipuler les machines, le minimum. Ils connaissent tout ce qui est bureautique, un peu de programmation. On ne veut pas avoir un spécialiste en langue arabe qui soit programmeur, ce n'est pas ça notre objectif. Mais qui peut travailler avec un programmeur, qui se comprenne. Qui se comprenne. Et ça, à mon avis, ce n'est pas au niveau de la fac de sciences. Il faut faire au niveau de la fac des lettres. Il faut pousser dans ce sens-là. Intégrer la composante informatique dans la formation des littéraires. Et une composante informatique axée vers le traitement automatique de la langue. Et je pense que ça, c'est faisable. Hein. Ça veut dire, si on pousse, moi, je n'ai pas des expériences. J'ai proposé de préparer le cours, de faire le cours gratuitement, au moins la première et la 2e année.
le temps que les gens s'habituent. J'ai préparé les modules. Il reste à convaincre l'ensemble des enseignants de la langue arabe du département de linguistique. Ça demande encore un peu de temps. Mais je crois que c'est faisable. À mon avis, c'est dans ce sens-là qu'il faut aller. D'autres questions? Donc on va faire une pause de 30 minutes et on va reprendre la question.